Mahigit po. Malaki pong pagbabago, sir. Hindi na po ako nahihilo, nasusuka, at saka nag-ano yung sikmura ko. Wala na po yung, yung palagi akong nahihilo. Malaki po ang pinagbabago kasi nung una lang punta dito, 269, ngayon nag-130 na lang po. Binigyan nila ako ng isang kahon. Tinake ko po ng 2 linggo. Ito na po, malaki na po ang pinagbabago. Lagi pa akong nahihilo, susuka, ano po yung sikmura ko palagi nangangasim. Taas po yung sugar ko, dati 269, ngayon 130 na lang po. Mahalagang paalala, ang Ikarmanara tea at capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Magandang buhay! Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pauliniment. Mabisa ang Pauliniment, may sikap mo extra ingredient. Mabisa ang Pauliniment, mag-Pauliniment. Pau, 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 walang aw sa pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Alblitz Pauliniment. If symptoms persist, consult your doctor. Dahil ang dating ng DWIZ ay nationwide, kailangan mabalitaan mo ang mga nagbabagang balita saan man ito sa Pilipinas. Hatid ng buong puwersa ng DWIZ News Gathering Team. Hatid ang programang magbibigay ng tamang impormasyon na galing sa lahat ng region sa buong bayan. DWIZ Network News. Bida ang lahat ng DWIZ regional stations at lahat ng news correspondents sa lahat ng lugar sa bayan. Kasama sina Angelo Bainio at Maine Barreto. Naka-live sa DWIZ Manila at lahat ng DWIZ regional stations sa buong Pilipinas. Mapapanood din sa Aliw Channel 23 at lahat ng DWIZ digital channels, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Monday to Friday, 1 p.m. DWIZ Network News. DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the morning. Orly in the morning. Orly in the morning. Orly in the morning. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa, kada kayo amin na po, nga dumdumngag ti datoy nga programa tayo, sapay kumada kayo iti nasyaat nga kasasaad, tapta nga aldaw iti Huwebes, Septembre 4. September morn, September 4.
Ipaparong tartila sa programan Early in the Morning. Maabig ya kabwasan at balang sinansakay ya pinablin na dumurengel. Good morning! Good morning! Magandang umaga po sa inyong lahat. Kantabay tayo at the technical side. Richard Olanday. Jada panangiwanwan ng Ka Edwin Inong. Say nakaulop yo ada saya na programa say amigo yo your one and only in the morning. Say kabusol na saray trolls matatake with gobyerno tanjad sa syudad inarubalot na saray nalalamas tan mananisya ed katwaan. Say telepono tayo 0920-954-8473 0920-954-8473 0968-677-7070 Saragyo suwa untawag numambilang wala rin na naamingaw yuratan niya siniswitik irang kagagawa. Wala rin nanununong yuratan niya illegal drug activities at kabaranggayan nyo. Sarag tayo raratan niya i-report itawag imanumat at saray departamento tan ahinsya na gobyerno tapian sikara sa unaksyon at sararatan niya bitlaran na problema. No asuntod kwarta, utang-utang, ay agi, yu kami la komunidan na say problema nilira ada satan, pati saray problema ada dalin-dalin, ya pangkukulkulan, away ng mga kapitbahay, pati si Orly nadadamay. Good morning. Saray lumalako na saray imbutido, Shanghai, tan longganisa. Aditan ada malimga sa market. Si Karadi Raymond, Jamie Maramba, Ising Maramba, Aning Maramba, araya at ilulugay iraraya nan lutlot. Taabayaglaya manayad message sa request ko natang kulabat iraraya na bukay. Ng Agosto 14 ni manaya iraraya pinablimiran na dumuringel kanyan inunakla rapiano agkulamet da nalingwanan at mairap la pasensya la lutlot natang kulabat iraraya na bukay so message sa request yo ay dakdakil manaya dya ya message sa request.
Walamat manayay kabyangan na Pangasinan Association of Sports Writers (1980 to 1990) kaulop takayo kwan ay pasensya kala Bruce ag takakabkabaten. Okay, ulatila saray manunaan iran impormasyon balita. Are kontrobersyal tan sensational iran issues. Dan tayo na malaknaban iran komentaryos pakaasulan na aral aliwan panderal. Pakalaan na inspirasyon aliwan konsumisyon tan alta presyon. Antes ko na nalingwanan, ilugay ko palayay amigok tan kompadrek na happy birthday at kinan kompadre amigon malot Noel Lumboy. Happy birthday, parikoy! Impatundala, patundada so bidding, pinablimiran na dumaringal. Amin, ya bidding. Ya undalan the Department of Public Works and Highways. Suspendian iraratan ya amin na bidding para saray proyekto na DPWH ya aya at locally funded. Ay panuntulararatay resolution ay ya ikakaraw da kabaranggayan. Ata mayamay ya resolution ya kakarawanda at saray kabaranggayan. Wala ray kakaraw na sararatay farm to market road. Aray ungkaraw na say covered court, ungkaraw panggawan na say barangay hall o dino panggawan anto kamanlaratan ya building at barangays. Araraya at idadalan dararatan niya resolution, ikakaraw dararatan niya napunduan at saray kongresista o jad saray congressman. Si katuyanatan, subalaga problema at atiga gimira, no araya at inkaraw dala at kada congressman at bawat distrito, tan araya at submit damutla, ya naidan na budget, ay nipila at sayay General Appropriation Act, sayay balon budget tayo at 2026. Panuntulaya kasi at ating agagimira taon niya la ay suspendido la suuntan iran na bidding ada saratay proyekto na DPWH tan arum nira ya ahensyan locally funded as well as nationally funded at ating agagimira o pinunduan na nasyonal. Amin, ya bidding process locally, national, regional, tan district suspendido. Iraratan niya bitlaran bidding. Oh, you see? Di mo, tawalara kasi raramay alutulutulan bidding. Aramay rig bidding niya tatawagan tayo. Ya araya at mangi kinira na saratay bidda pero si karamot lamang sumanalo. Kumbaga, sinasara may kwestiyonan danatan at
Senado tanjad Kongreso ya iimbestigaan lumambilang singasara may construction firm na diskaya ya Shamira iraratan ya bitlaran na construction firm at nawala sakay ya project ya balag su kantidad tutan amin iraraman ya Shamira ya construction firm to at mibid mangala na bid documents na mibid iraratan jat sararama na Shamira walay manalo gawa tumut lamang ng diskaya untan wala ramay arom highest bidder patagayon da aramay arom lowest bidder pero walay pangitaran damot lamang ya favored contractor dararatan. Singa satan, may ibabagak lante, no singa farm to market roads or farm to mansion road or farm to pocket roads. Araya at i-request da, wala resolution, ipasa at nasa barangay council, i-forward at kinang congressman. Si congressman itan at iyanapan tumat na sa pundo mga appropriate mat iraratan o dino ipasadamat i-budget iraratan ya bitlaran na request na sare ka barangayan numambilang farm to market road at ianda Department of Agriculture numambilang walamot si ikargada DPWS Department of Education araratan mampalagi ka na eskwilaan kanya-kanyang ahinsya tan departamento ipupulag iraratan at ato'y gagimiraya igawaan mutla na program of works malapula DPWH ipabid insan ipakurang mutla na saratay implement mutla na saratay kontraktor gawon la na kontraktor kasumpalan na sararatan niya bidding inggangan la at ato'y gagimira na Secretary Dizon supangitunda pansuspindi sararatan iraya amin na bidding locally funded projects nationwide applicable matitan ya suspension na damin ya bidding process locally, national, regional tan district offices say gagamtan na satan niya ganggan tapyan na idan ira na untalan malaknaban niya panaon tapyan ripasoon iraratay kaplusan iran na proyekto tan manlinis so ahinsya basimutla ganggan na Presidente Marcos. Agtugabay kuno ng presidente ya araratay kwarta na saray umbalay at ni bantak lalabat at saray kailugan. Trasado mo ilay presidente taloy taon tulad tan pinablimiran na dumarong pikay taon tula taloy taon tula nga sulok. Ni agtuni anta ya si kwarta manaya na sare empleyado GSIS agto anta at ate gagimira ya inimbisda ada sakay sugal inimbisdad sugal so unliligadad 1 billion ya kwarta na contributions na saray empleyado government employees GSIS palurikatan kwarta iinbis mod online na gambling no bankrupt iman di pati kwarta tayo kwarta na empleyado kung kukumon di akapila nanunutangkutan ng samanat wala may programan college assurance plan
wala raratan niya proyekto, pinablimiran dumringel. Ay amay-amay mutsuwa ng pupulagat satan. Ay Bitlan College Assurance Plan, anto agawa, aman niya kwarta, ya impupulagat saman, tapiano nasabi pa naon at namang kulihiw lamay anak mo, at walala supan aral ton akatarya, ama na kwarta ininvesda ada sananoy ya negosyo. Anto agawa tuman ya negosyo abangkrap, kanyang pati sa may kwarta ya hindi deposito sa raratan, ya bitlaran programa agla abawi. Agla abawi at ati gagimira. Antak itan tasaki kami ya biktima ed sa raratan. 5 kami ni Diman eda Makati tapiano labatla makala kami mut kumun napakabawian nasaraman na contributions mi agmilanala perde college assurance plan iman. Natan kwarta na gobyerno GSIS kabalbalog sa kwarta ininbisda eda sugal ngaliw ira shirda tantada maksil kasi tayo online gambling di ang babangil iradtan niya klasin pasugalan ngalugi paano tulami kwarta na sara may empleyado contributions da ano man retiro ra wala ni kasi naawat araya ay age kanya natan nilabat nang nangyo lara tayo record show. I-upgrade yo, i-update yo. Tabaka inwiwidro dalara rate kwar-kwar tayo. Government kaman o dino privado, GSIS o dino SSS. Okay, ula tayo. Umpawil tayo saya. Yapan suspindi na sararatay bidding. Tan patundaan niraratay kabyangan. Kapresan niran ikukurang ya proyekto. Tapian kuno aga na perde so kwarta tayo. Yakwanan na presidente, he doesn't want the people's money and projects to be thrown into the river again. Trasado la apo, the damage has been done. Adulap-dulap tila, ya araratan in lalas tugda eda samay State of the Nation address daya walalay 5,500 yani implementala kwanto ya flood control projects kasumpalan na satan ya speech to adulap. So Metro Manila tan arum niram pasen at bansan Pilipinas ya nagmistulang dayat antoy agawa at sararaman niya kwarta. Umpapaway natan at gagawa niya investigasyon walaray ghost projects. Wala niraramay foreign assisted projects. Yabayaglatan at ati gagimira ay flood control ja luyag tayo na Pangasinan atay Agno flood control river system. Nun saman niraratan niya pupunduan foreign walare foreign assisted project sa tati gagimiratan say ditan Agno flood control say kabyangan na Japan International Cooperation Agency. Mangi itermet na pundod satan tapian na nabaat layay pakakadulap tayo abay bayaglatan. Abay bayagla nun saman ni 19 mangkokoburak ni bit reporto tak ni Sara man na panahon 1980s antak laya nagagawan proyekto iter na sa JICA 1980s man yun tunalatan 2025 la ay agaylay kabayag tuya yan nasumpalin ang klaseng proyekto dulap na kwarta at opisina na sararayan departamento. Sa ibabagalamat jaad luyag na Pangasinan, nakaukulan tinik uno so 21 bilyon nakaukulan tinitan para kunod sa flood control infra projects jaad luyag tayon na Pangasinan. Only ligada at
21 billion so nakaukulan ni para flood mitigation na projects at saray major river systems at Central Pangasinan unong at Department of Public Works and Highways Regional Office. Ayage, balag ya kwartaya. Balbalag ya kwartaya. Ipapalapag ng DPWH Ilocos Regional Director Ronel Tan ya kwantun out of the total proposed budget of 24 billion for flood mitigation structure covering Sinukalan and Kayanga Angalakan River System. 3 billion at allocated latan as of 2025. Walala. So allocated budget ya 3 billion as of 2025. Yaatan at gamitan itan niya pundo for flood mitigation structures ya undalan itan at Sinukalan River. Malapod bunganga na satay Sinukalan River. Ya umpayangkatan at sararatay Kayanga River. Ya undalan itan at Angalakan. Undalan mo dya at ati gagimira Sinukalan umpaway dya at Pantal Kalmay River iraratan niya bitlara. Ya flood control or mitigation project. Walalatan tawala may pinicture tayo ya impanengneng da nya kulabat na talusan no panon to kintuya kumuni at katungtong imay amigo tayuran na engineers wala ray kinto singa legend to dya orange, yellow, pink, blue, green, pink, and white. No amay orange, kwanto dya ay 20A0050 102,595,913.44 ay kulay yellow. Category yellow 23A00281 106,150,000. Ay category pink Pangasinan 2nd District Engineering Office. Sa category blue 24A00324 96,500,000. Aray category green 69,299,993.18. Dakil niya. Ando kaya walay 146 million ongoing 146,593,710 walay 96,499,998 wala ni ongoing project sa 56,590,000 no inor irarayan pasan basta aya kanda at undalan at sa tay tutukoyon na DPWH ya Sinukalan na river malaputan at Santa Barbara ya umpaway dya at Pantal Kalmay River area. Tubalbalag itan, apundoan latan, wala ni ongoing at sarayang kaplusan ay panuntutan ay no patundaan dan amin, ipresdan amin iraratan, isuspindian niya amin iraratan, aga na tuloy, iraratan na proyekto, o dino, anto, nengan, imbestigaan, o hanggat tan labatla, papil lambangat, only paper tiger, yatatawag tayo. Sa floodgates, pumping, sa ibabaga, project, yaka pila at sa te flood control structures and facilities tan wala kunoy diversion channels, walay floodgates, walay pumping
stations and detention funds. Araya kuno na proyekto at na-extend the Kalasyaw, tan Sampabian, as well as Dagupan City, tan Arumniran, Kabangibang, Iran, Munisipalidad, Luyag tayon na Pangasinan. No i-release iraraya ya proyekto at i-release irarayan pundo phase by phase. Kan man request lalamot ira na funding annually tapyan na pasiguro so continuity na abitlan na proyekto. Suwatan budget request tayo ni request iraratay budget tadakkel su kwarta. Dakdakkel su kwarta trilyon ya kwarta raratan. Ya nalulustay at atay gagimira ya pigpigaray unyayaman at satan kwandalaraman natan irimayayaman batiklara walalay uula aroma bansa taararaya at atay gagimira at walay kinda titawag turara dual citizen ire arom walay visa dararatan walay exit planda noon niya larang klase na sitwasyon no nabubukulara only ligadamat at 6.793 trillion 6.793 trillion 2026 national budget ipawil kuno na Kamara at Department of Budget and Management. En rekomendamot itan na karuman na saray leader na Kamara at kinan Speaker Ferdinand Romualdez ya ipawil itan so panukala ya 6.793 trillion national budget at Department of Budget and Management pikabyangan na satay anomalya da formulasyon na alokasyon da saray ahinsya tan departamento na gobyerno. Impalapagitan ng Deputy Speaker Ronaldo Puno ya apan desisyonan na Kamara ya ipawil iraratan ya bitlan na pundo da DBM tapyan aya at reviewin tan isa ayos iraratan kakadiskubrira kuno napigaran seryoso tan paulit-ulit ya anomalya da preparasyon na satay 2026 National Expenditure sa program INEP o particular la sa DPWH, DILG, PNP tan Department of Agriculture. Ayang kurang at aneng da asiim na saray kongresista so abitlan na pundo na DPWH at wala kunod only ligadad 881.3 billion tan amayamay iran items dasata niya ni kurit at national expenditure sa program yajad biyekto niya ya arata na proyekto at nayarin na inaruman lalamat o dino kinargaan na budget. At aya kwanda asiim dararatan niya ni parpara at sarara may bilyon-bilyon niya kantidad na pundo ya proyekto na DPWH ya aya kwanda at copy-paste so inkargan allocation doble-doble sa pundo da sararatay asumpala iran na proyekto tan oversize so lamsam tan arumnira nitangka walalaray insertion siya pundo yan alla po kwanda da ahinsya pero araraya ya kongresista da asiimda kuno iraratan ginawan deliberasyon at kamara nako
mampapagwapo kilalamot, mampapabalingit kilamot, asi imi kwan, ay asumpala, apirditila. Ani, natalabat papaway at sararatan niya investigasyon, ya amay-amay iray ghost projects, wala rin sub-standard na projects. Insan natan, kunwari, bidara, ay ipawil mitan, suabitla, ya panukala, propose a budget para 2026, ya unyang na kantidad, ya balbalag ya kantidad itan, kabaluyan, 6.793 trillion 2026 national budget. Impawil med DBM, Department of Budget and Management, tawalare asimmi, ya medyo aliwa, ya dubli-dubli iraratan, walare copy-paste. Ay nako, asumpala, di ba inpailanda kini na kaso, aray kabyangan na pigaran grupo, ay Volunteers Against Crime and Corruption, ya grupo, ang ipail na kaso kontra dakinan ni Speaker Romualdez tan aron niradan nilira sa may immunala ya insertion na abitlan national budget nen last year itan ya araratan ya insertion ya abitlaran na pundo at sikatulararatan may nausar walalay nausar at sararatan ya apirpirdiran proyekton dinalan na satay dilubyo at apalabas ira ya kalamidad. Insan natan, bidara, maong taas si imme, nang me, no ande, pirditilamot, kuwan. Ay nako, kanyan impawil me, DBM tapiano review undayan maong, walay doble-doble, walay copy-paste. Pagwapo, the damage has been done. Ipawilyo, irarami kwartaingan. Kaskasyan na kuray kontraktor. Kontraktor, wala may Bisaya. Amanti kung may Bisaya. Kontraktor, pabayaran kung dili katuman paghuman sa proyekto. Atan, Jad Sibutan. Ibabagatan na tati gagimira ya pabayaran da kunod sa raramay kontraktor iraratan niya bitlaran palpak ira ya proyekto kaskasya so kabyangan na sararatay kontraktor taglawan si karamot sunanggawad saratan na proyekto impaabang da iraratay lisensya da wala may royalty kinditan. Ipaabang tulata no sikato at mibid. Mulmulaglan lamang sunatubo to. Amay-amay ni gastusin to. Kanya antigawon to. Maunglaya, ipaabang kulaya lisensya, agak mo man trabaho. Makawatak ni, minabangak ni. Pero natan, inabangan damay lisensya to, inabangan na nabitlang congressman. Impagkarabaho to sa may totoo to. Pinitpit day pundo, palpak, so abitla ya proyekto, inatan, asita, iraratan ya proyekto at ating igagimira at wala te igaganggan ya repair and rehabilitate amay R&R repair and rehabilitate siya pa man repair sa tanay si kontraktor kang may ng pabais na lisensya to siya pa manggastos si kontraktor paano tulaman natin si opisyal ya na alatulay advance to iyanda at kontraktor di kaskasan si kontraktor agdamot latan punduan agdalatan punduan or either walay reserve ya pundo to nayarin na gawon tutan pero i-redesign dalalamat sana nilalamat ya klasin design tapalpak lanti may imuna ya ginawan proyekto tasay rasunda hindi namin na-anticipate hindi namin na-anticipate na ganun pala kalaki ang tubig na ganun pala kalawak ang masasakupan na hindi namin alam na ito pala mararating pa ng tubig. Aratan niya rason. I-redesign.
atan i-redesign da punduan lalamet na gobyerno itan. Well and good no punduan lalamet. Pero apirditilad sa maimuna ya kwartan ginastos sa satan na proyekto, di ba? Apirditilad sa man tapalpak lang te substandard no punduan da lalamet well and good. Misalamat iman si kontraktor. Paano tula no sigang ganad si katut repair and reconstruct taliwan si katuin ang gawa impaabang tulabat iman sulisin siya to walay royalty ito itawag na sa atan royalty 5% no pigare amount na satay project natan si kato so man repair tan man reconstruct kulang ni iman na tatay gagimire akinabangan to manabuna ni maong nutulungan ng opisyal nga pula pulya ng dala kaso anda ni amay inanabang natan na sa lisensya ang gapoy ngaran to diman ang gapoy ngaran to man agpimirma siya pa'y umpirma at satan siyempre arami huwalay ngaran da dabit lang projects kanyan agmura na idimanda kanyang kaskasan irarayay kontraktor. Kay babagadalante, walay man kukumbinsilaran na abogado at sararatan, ta si kayo at least guilty, nakaukulan yaman witness kila. Man testigo kila kwanda. Ay mairap tan. Aside at satay na blacklist ka, kalamakalan ang tukamanlaran na proyekto si katuman. Sa ibabalik ka sa tatay gagimira ng City Mayor Nestor Archibal na Cebu. Araya kuloy kontraktor at si kato pambayaran to raratan. Pabayaran kung dili katuman paghuman sa proyekto. Tiga ba ito? Ika, Bisaya ka? Sayabi. Kwanto, kontraktor mga mapakyas sa pagsunod na ginatakdang adaw paghuman ng trabaho. Agawang kuno natutumbok iraramay kontrata no may agaw ya pakagawa na sararatan niya bitlaran proyekto. Kasi may violation Nanang nangyulan ang turaratay violations da sa kilatan sa pangikarga na saratay billboard. Wala rin project siyang kapoy billboard dyan nanang mo. No arayan na antoyan na project. Siyempre kargadatan DPWH initiated by kwanto no siya pa'y nan-initiated satan niya projects. Pigare amount tutan na projects. Siya pa'y contractor tutan niya projects. Kapigan da igaputan na projects tan kapigan na sumpal iraratan niya projects. Dapat wala ratan niya kapaskil irang billboard. Ya nanengneng nababasa piano anta na tutuo iraratan. Tapian antada no siya panaani teputanda patana kontraktor pigare pundututan tan iner ya pasen itan o dino kapigan ingga po tan kapigan na sumpal ang gapura rata na darom niya proyekto. Antayo agamanundaya agamanunda ta continue sirarayan na impormasyon na balita takaplusan ya gagawin sa investigasyon at sarayan panaon. Ano yun nakaukulan tayo? Pigara ni so nakaukulan tayo? Ibabaga na DPWH nakaukulan tini so 21 billion para sa flood control infra projects at luyag tayon Pangasinan. Siyamiran minutos ante siyaman alas 7 ada kabuasan. Talaran nyo Talaran nyo
napituyawan tayo si Councilor Joey Nito Tamayo. Live interview tayo nilira saray watan iran manunaan iran issues ya sikato suwang ipasan na resolution dan na otoridad pangkanaunawa su city legal officer ya mangipile na saray kaso saray ay airing contractors ya angikukurang no watan iraratan niya proyekto da ya substandard or inabandon dararatan niya project so anto ka man niradan ya klasin maanumalyaran transaksyon niya ginagawa. Kanyang talaran ng nyutan. Posible unsa bidya si Anagasang Labuyo, Councilor Joey Nito Tamayo. Happy birthday! Kinan amigo Luis Management Baljihos. Nanretiro latan si amigo Luis Management Baljihos. Happy birthday. Mantumbukan ira manaya. Mantumbukan ira ya mam birthday si datin kapitan tan si konsihal konsikap konsi Guillermo Imong Baljihos. Okay, kablaawan tayo man tinaragsak nga Paskwa. Dagiti amin nga krusado nang nangruna iti CDCP o CDCPI Overall Administrator nga ni Prince Dr. Estrelito Magliba. Greetings from Rufino Olive T. Magliba III, Crusaders Officers, League National President, Sampabian, Pangasinan. Okay, Merry Christmas. Merry Christmas at saray miyembro kabyangan na say krusado. Ditan at Sampabian ya pangidada uluan ng Crusaders Officers League National President Sampabian, Pangasinan, Rufino Olive T. Magliba III. I understand, birthday ng Apo Ruping. Apo Ruping Magliba ditan at Sampabian. Are kabyangan na krusado, isi-celebrate da so Christmas da kada September 25. September 25. Pero kagapo na satay September, walalatan so gagawundaran na activities nilira at sararatay kabyangan na krusado CDCCPI. Congratulations and Merry Christmas. Kablaawan tayo apo tinaragsak nga Paskwa. Dagiti amin nga krusado ato nga kablaaw. Paimatang kada kayo ni Apo Olive Magliba III. Jeric Oviedo, Bads Vidal, Romy Sabala, Cecilia Morante, Joey Jimmy B. Vittorio, Ryan Reyes ditan at Isla di Putin Libsong Lingayen, Pangasinan, si Amelita Sindanya ditan at Mangaldan, si Rafael Mangalyag, si Bogstan, si Ban Vidal ditan eda Bunuan, si Eric Di Castro hilulugay tumad na happy birthday si anakton Samantha Celestine Di Castro.
magano tagwa abasan maong tatabunan na message na Buds Vidal. Okay, Samantha Celestine De Castro, happy birthday. Kuanan na pinablim yaman si Eric De Castro. Robert Aguado, Renato Hobiliano, si Alberto Navarro, Singit, Flor Calpo, Manong Ben Hobiliano, si Ben Jovi, si Romeo Marinas, Teresa Cornel, Pat Molinaong, Master Sarlo Gonzales, Ima Alipio, bilang kumatlay Ray Martin Espinosa, si Crispin Flores, great tumat na happy birthday si paring Noel Lumboy. Itan ada Barangay Bud. Amigo Joey Daroy. Aray pamilya Rio Perio. Tan Olpindo ditan Dariliano Bani lautlad si Milet. Si Ima Quison. Magano, talaan tayo may reading class. At talaran na nyo at noon sabi, malapod Amerika, di man New York, stan New, dadakol sa niliburto, di man Amerika, si Doktora Mela de Vera Carino, noon sabitan, walay tertulamot yab reading glass. May amay tan. Wala nire imported di malapod Amerika. Si Greenlyn Martin, good morning. Roberto Nimer, Mario Ico, Alex Doki, Augusto Bentinilla, Engineer. August Bentinilla, good morning. Rosalina Aquino, Cesar Patani, Kagawad Labsan, Ditan Barangay Anunang Sampabyan. Delikado may amigo ta, ya si Johnny, Kagawad Mike Labsan. Wala amoy isampadan na kaso kontra sikatunya administratibo tan kriminal. Dadnala ka impormasyon at opisina ng Attorney Duilio. Troy Mora, Rizaldi Daduya, Eva Mendoza, Jojo Bauson, Glory Sanchez Maramba, Aldrin Pereras, Bernard Arsadon, Yung Regidor, Marlon Rosal, Lodi Escosio, Armando Segundo, Jorge Seralde, Ernesto Losartan Musada, Binji Siapno, John and Marites Silang Litanag, Canada, JJ Gamboa, Ike Kisora, kumusta lay Magsaysay Fish Market area, bayag tila nag-aakakaritan, mamabli so presyo na bangus. Jima Sibayan Busto, Carlito Bandong, Romeo de la Cruz, Leo Rosario, Brian Talplacido, Jean Magsano, Rodolfo Fernandez, Nicknock Tolentino, shout out kuno at kinan na Kapitan na Gomez Titan at Perez, si Jenny Cruz, tan si Mama Pitong Daroy. Alas 7:01. So oras tayo, talaranan tayo. Ay napituyawan si Councilor Joey Nito Labuyo Anagasang Tamayo. Dati ninyo bonito ya. Natan Anagasang la. O dyan ipakabat, malalapot saray manangan tabay. Orly in the
morning. DWIZ. Isinagawa ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ang kanilang pinakaabangang Agent Summit noong May 13 sa Foro de Intramuros. Ang highlight o theme ng naturang summit ay Beyond the Jackpot, a commitment to responsible gaming. Sa opening remarks ni General Manager Mel Robles, binigyang diin niya ang mahalagang papel ng mga ahente o agent sa pagsusulong ng responsableng paglalaro. Dagdag pa ni GM Robles, tuloy-tuloy ang PCSO sa kampanya nitong digital transformation. Ito yung patuloy na pagpapahusay ng sistema ng remittance systems at pinalakas na cybersecurity measures. Isa sa mga panauhin na nagtalakay tungkol sa responsible gaming at paglaban sa illegal gambling ay sina PNP Chief Nicolas Torre III, Yusek Gilbert Cruz ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC, mga kawani ng PCSO tulad ni Ms. Fe Celebrado III ng Product Standard Development Division at Department Manager May Serielies ng Information Technology and Services Department. At para sa report na hindi umuurong sa pagtulong, Maine Barreto nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pauliniment. Mabisa ang Pauliniment, may sikap mo extra ingredient. Mabisa ang Pauliniment, mag-Pauliniment. Pau, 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 pau. Walang aw sa pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Learn when to stop. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Learn when to stop. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Ni Mrs. Flor de Lisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawenak ti 63. Manungatawan nga aglutluto ako, tada karindiryak. Mariknak agpipikal. Ti imimak iso nga nangagak ti radyo, dato'y agas nga pau di arko. Pinadas ko. Mayat mo ti epekto na. Duti food supplement nga napadpadasa ko. Awan ti epekto na. Dato'y pau di arko, idi nagtumarak, manungal daw lang, han nga agpipikal ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikatmat, dagita rik-rik na inyo, saksakitin nyo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau di Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Uy Suki! Manaanap kayo na mamuran sa saliwan? Malinis tan sariwan panangan para at agaw-agaw yapon siya no walay okasyon? Walay suggestion meets si kayo. Galila at Macador Market. Yadiman, makasaliw na mamura. Sariwa, tan malinis, yasasaliwan niya karne na baboy tan baka. Manok, sira, pising, tan nanduruman Ricardo para at panangan. Narumog yumat at Macador Market susaliwan na dry goods, groceries, panangan, tan walamat sulakuan na prutas. Anthony Serenso alagaran nyo. Gawa yun nanduruma supon sa'yo agaw-agaw at Macador Market. Lukas agaw-agaw sa Macador Market. Manlapon alas 4 at palbangon. Hanggang alas 8 yalabi. Bisita kila at Macador Market. Galvan tan Zamora Street. Jad Downtown at Syudad na Daguban.
Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Kalasyaw. Ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies. Mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies sa Victoria Place. Poblasyon Kalasyaw, Pangasinan. Magic Kalasyaw Supermarket, Housewares, School, and Office Supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblasyon Kalasyaw, Pangasinan. Ako si Josefina Maxino, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Ikarma, palagi akong mahilo. Yung kamay ko masakit kasi parang may nagtusok-tusok tsaka sa paa. Nang take ako sa Ikarma, 2 linggo, mabuti na ang kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung yung hilo ko at saka yung sa kamay at pa, tusok-tusok yun. Nawala na. Magpasalamat ako sa Ikarma. Mahalagang paalala, ang Ikarma Narati at capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Magkaandang buhay! Time. It is now 7:09. Oras hatid sa inyo ng Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. That time check was brought to you by Cherifer. Tangkad sagad. Si Julita Kilantang, 55 years old, San Vicente, Liloan, Cebu. Experience ko, ang sugar count ko, talagang malaking ibinawas. From 568, ayun, nag-138 na lang. Isa sa kaibang nanarasan ko, yung may reaksyon ang katawan ko. Unang-una sa pababawas ko, halos araw-araw malaking ipinagbago. Papasalamat talaga ako sa Ikarma. Dahil sa Ikarma, malaki ang binawas sa sugar count. Salamat sa Ikarma. Mahalagang paalala, ang Ikarma Narati at capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
high blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Ni Mrs. Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawenak ti 63. Manungatawin nga aglutluto ako, tada karinderyak. Mariknak agpipikal. Ti imimak iso nga nangagak ti radyo, dato'y agas nga pao di arko. Pinadas ko. Mayat mo ti epekto na. Duti food supplement nga napadpadasa ko. Awan ti epekto na. Dato'y pao di arko, idi nagtumarak, manungal daw lang, han nga agpipikal ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikatmat, dagita rik-rik na inyo, saksakitin nyo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. DWIZ. Orly in the morning. Trese minutos kasumpalan na alas 7 ada kabuasan pa nang ipatuloy na programa tayo Early in the Morning. Jadsayan na pangkanawnawa. That's been a long time. Abayag. Ag tayo ya apituyawan ed ere pigay taon na tatoy gagimira. Pero akapawil. Back with vengeance hindi naman hindi naman. Kapawil. Number 2 at election. Sama palabas sa election. So, welcome back and congratulations, Councilor Joey Nito Tamayo. Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning, Kuya Orly. Yes. Dumarungwel. Una-unaan, may salamat ta, Kuya Orly, at sa may tulong. Interna DWIC. Imparangal tayo may jingle. Kanyan kunalingwanan. Dan siyempre, aray kalugaran, aray kakaiba, barkada. Santos, good morning everyone. Go ahead, Kuya Orly. Okay. Latila, direct to the point ng tampol so pantupot tayo. Ay resolution, idan nyo na blanket authority so City Legal Officer, Attorney Aurora Valle, ang mangisampa na kaso laban at sare kontratistan na pinulyananda tan substandard iraratay proyekto da syudad na Dagupan. Nayari next month tayo tan, ipaliwawa tayo, Councilor Joey Nito. On, 5 months ay abogada na Dagupan, Attorney Aurora Valle, Makalanorta, kung kakaraw na biskag, tapihan na makapan-file na kaso na tanlaran wala kunuray contractors, yung tilakday trabaho, kulang-kulang, tan substandard. At duga may sakya komentaryo iyo no akin at kaukulan ni resolution anta malinaw at local government ko si katutay akaiyan lan akasulat serbian so Dagupan tan protektaan at sare kaso sibil sa rason no akit 5 months so abogada tayo ta siyempre no mga file na kaso walay bayaran, Kuya Orly, filing fees. Okay. Remember, no bilbilang at sa singilan at sa milyon. Sa babayaran la at filing fees, 50,000. Balag. Kanya na si Katutan, so atungtong, kanya na wala ray sasamitan dokumentos, pakanungan niya, intitilak tara may trabaho, tinapat ko may insurer wala may performance band na contractor Kuya Orly no si karaet sisingilan nyo la kung kuat sa imbaga na at sisingilan damot lara at ambalat at
ang gapuni. So, bayar. Okay. Okay, go ahead. Okay. Nang kandak kila na ocular inspection, investigation at sararatan niya alleged sa project siya abandon or aga-asumpal o dino substandard? Wala rin papapanang ng damat, Kuya Orly. Bagaran na kakulang-kulang. Singa simento, malabnaw, saka may scaling, kwanda, pero muta ininyero. Tan wala mo so Malingas public market, wala mo demand so ara magasumpal corners na may tatawag na inyan stainless covering tan sa may ditch or may arap na Malingas public market. Okay. At say tipet ko okay aganin nagawa kung ko say kwanda paano mo nagawa ito paano tayo nagawaan itan at walay ko finding kaukulan at apigaran ni may contractor kanya si katutay problema man na city engineering tan city legal office kuha findings niya bilang aliling to disallowed o to alawan disallowance mo Antoy findings da wala ray Ken ganayaring bayaran intilak intilak okay kanyan panon to tanay no kinay kanyan sa ipipikausap kulante no nayari arara may contractors mat pantutungtungan tila tapi ang nagawaan tila ta aluliwa may wala arap na Malingas ensan wala scaling yan nagagawa marakap na makapantutungtung po mo. Okay. Pardon me sa amin ni bagag ya disallowances sa naniman niya issue. Tawalara kasi na issue mo tiya disallowed iran ginagawang proyekto dya ya tinatabunan na dalin ya gastos na syudad. Wala finding na kuha man, di ba? Pero dati sa aliwan issue la saman. Ay ibabaga to ya Jad Malingas. Wala may ipapalapag na kontraktor ya numan singil progress billing nagdamo bayaran katon nagtumadla sinumpal agawalat si katutang kuno dati nan wala ginawa tong proyekto asum party projects agda binayaran until asalatan su administrasyon at binayaran da natan ayala lamot sa administrasyon sikat wala lamot tan so agamang babayar sa tana projects marakap no makapantungtong ira nan attorney Valle ta no reasonable so rason at makapantungtong mas marakap na makapantungtong nang sa mga gastos tayo pare-parehas ti mata tagadagupan nayari na pantungtungan magita ta bilang at nasabi-sabi korte pantungtungan damat nila lamang wala may stage proceedings at pre-trial at walay posibilidad to patundaran no saragto na pigarya kanyan marakap ko mo no, ang antes to niya kaya nakatungtong day attorney Valle apiano naiwasan la wala tay pangkanawala ginawan tinawag mo si Imano na sa atay kontraktor well sinulatan dalaran aming piga-piga Kuya Orly pero sa may sakaya kaso say balita ng attorney Valle at ibabagaton ang kapula ko na atik to, kwarta to something like that katon nandeclare la na singa bankruptcy bankrupt lamay ken pero sa may utit public committee hearing wala yung panang nito ng bayar ni wala certification na po treasury yan ang bayar ni taxes ganyan maragaragot no makapantutungtong tayo ta siyempre may sitwasyon tayo di madlaulad sa may Malingas public market kuya aliniwa marutak actually sa wala anong hindi man ang gaano si Sir Albert Balingit mamapasnok walay na-plug di man at sama na area delikado na may high tide siyempre abalang to label may ken na-plug bisita ni
yalim madyad man meeting da alaba jad sudah nadagupan. So it's high time talagang nakila na ayos na ta. Aliwan agong bagay sa aming aranton malimgas. Correct. Okay. Paano turaramay kinawa? Aya talagang dili sa ala. Paano turaramay kinay? Councilor siya, kontraktor mo tayo, wala ray substandard din ang proyekto da. Amin latan. Irrespective kalyado tanande. Kima puya ka Romang Kuya Orly, salita Kuya Joey. Kwanto, wala opisyal, kwanto. Ya, kiyan, well, gabay ko na nang tutuatan. Ballot, ang gano will bilang tuatan, granting, will bilang tuatan. Siyempre, kaukulan panang nang damot sa papilis. I am interested, tinapo yung si Councilora Dadarena, isubmit yo, kanyo, rati kang arananda, kwanto mat. Anyan, alaga rin tayo, no, sa pararatan, tapiano na nang tayo, no, pararatan, alimang matitan, conflict of interest. San kumadwa, kimapuya karoman, ta siyempre, wala may proposal ng konsihala Dada, kasi kwanto i-request to at sa kapinsanton si kumpare Councilor Carlos, yamang conduct mo na isang investigation. Pero paano to bilang so pang conduct to nobil bilang tuwa walatan palsa saray opisyalis tayo. No sinabilbilang si Councilor Carlos Reyna sa kontraktor sama na project at idam mo na authority si Katim man-investigat sa aming project to. Pero si Councilor Carlos Reyna ang gapoy, although he is a contractor, sa trabaho to tayo puro are private. Anyway, say nanunang ng kutsatan, incompetent, disqualified, tan dapat inhibit the whole sangguniang panlungsod. Akimisa, Kuya Orly. Okay. Sekwandare papari antutan, iimbestigaan dahil sarili da. Precisely, ama si Babaga. Kanyan, sa may exposition ng Kuya Joey Daroy, karoman, kimapuya. Paano ti panimbestigat saya? Kanyan, kumadwa, nananangkutan, opinion ko malabat, ako isasalita sa buong sangguniang palunsod tabugbog korpuso sa konsilora, manasalita natin. Ako iaalagay natin. Tan aliwang kontraktor. Opinion tayo si katoy ay nananang ko ibagak. As an offshoot at sa may interview karoman. But first and foremost, marakap ko mo nun ipaway ng Councilor Dada, may ngaran. Kumadwa, ang gano bilbil nga aliwan to yung gapoy kontraktor ditan at sangguniang Kuya Orly. Mibibiyang DPWH projects or locally funded, Dagupan City funded projects. Anta tayo, say DPWH projects, isususo, tan i-recommend na mapaaro tayon congressman. Awa? Kaiba may yabimatik at sa may imbunag. Aliw-liwa mo, anta, ang gano bilbilang at say umpaway at amay sa kaya proyekto at marakap, panisanda kami kasi. Di ba gadat si kami, untan manaya, kanyan ang kapoy niya nanang daya aliwa, makalanor, kaiba da. Kanyan, siyak sutuputan, Kuya Orly, say, ayan request ng Councilor Dada, mas marakap, walay kinatan binuuda at ombudsman, Kuya Orly. Jad ombudsman ng Baulara na sa kaya team of investigators imbestigaan so national tan local funded DPWH projects. Kanyan no bilang wala so sa rekomendasyon ko no bilang walay na nang tayong substandard idokumento tayo. Insanatan ikaraw tayo city legal because the resolution may resolution
kabimbin natan ya contractors ya walay proyekto dagupan iya makapoy substandard at kaukulan irimanda. Kumon natan we have to distinguish now. Okay. At sarara may proyekto ya funded by Dagupan City, wala rin dokumentos tayo, kompleto. Okay. Say dokumentos ballot na amay nanlapo at DPWH, say mambubumbang wala DPWH, wala kopya na COA, sa katuan-tutan, inimbitaan ko yung COA, Kuya Orly, Agasimabi. Okay. Simulat. Ag kami na rin o natindi kwanda. Hindi rason ay. Ag kami ko na rin na unaten at something pre-audit. Technical anda kami lang. Pero sa ito po, tulungan na kami kasi sa complaint na Attorney Valle, wala rin aromya gabaydan sukaitan walay kopya yo. Anta walay kopya da. Walay kopya kandat kandi Attorney Valle. Pero anta walay kopya da de kiyan. COA. Okay. Kanyan si katutay sakit na ulo ng Attorney Valle. Kanyan, at saray papeles siya malapod DPWH, kaukulay tulog na COA, judge sa ombudsman, mabiskag, walay subpoena powers to. Okay. Kanyan sa marakap for DPWH projects, tapyano na investigararatan, ganggan, so city engineering, tan city legal office, siya may tulungan. At sa may binooda, ya team of investigators na ombudsman. So, amay kwanyulante, nakaukulan man inhibit lay kabiyangan na saray. Kasi atay ordinansa ng Councilor Dada, at sinulatan to si Michael, Councilor Michael, bilang Committee on Rules, si kating manag kalendaryo, sinulatan to'y Vice Mayor. Tan sinulatan to'y kapinsan ton si Councilor. Bilang chairman na Committee on Public Works. Cannot preempt no anti bagada, pero itsayay, so ibabagat natan si katote observation ko. Okay. Good morning at kinin Engineer Ramilo Soriano. May bibila mong ngaran, paryasta. Antak-tang kabakutan. Kaya ibabagaton. Ibilang ko dyan. Hindi, pero nabilat nila lamang tan. Ni tala. Ken. So, for your eyes only. Okay. Which is true. Actually, tatawagan da mo si Imano to, di tanong mo yung bo. Wala impos mo ng gagawad irpe. Yeah. Abi project mo para sa raratan niya. Dalan. Good morning mo manaya. And kinan Councilor Carlos Rina, Councilor Pabia, Councilor Michael Fernandez. Amin lah ya Councilor. Good morning and si kayo namin tantak mandiringil kayo natan. Okay, wala ray no natandaan ko Councilor Joey. Din saman wala impasa yung resolution. To stop the payment na sa may project ya gagawin datan at Pugaro no tandaan kutan. Wala di ba? Nun saman. Okay. Atan na proyekto Mayor kindat sama na mo? Brian Lim. Okay. Atan na proyekto ginastusan na syudad. Aga atuloy ta na project lapud sa may ang naganda ya dalin at aga kayarian na syudad. Tan amay dalin at aka mortgage na aka prinda. I-double check ni may status na dalin. Okay. Pero natan papalagyan nila. So gabay ito ni baga, it must have been to my mind with Attorney Valle ng go signal. Gabay ito ni baga alinaw lamang. So donated la. Talagang kompleto lay papiles. Strict Attorney Valle mate. Wala lay kintutan, deed of donation to. Walang talaga deed of donation to. Pero
agdatan palagyan Kuya Orly, agda ituloy itan, nubilbilang makilot. So, naayos lang papilis. I think so. Skatutay Okay. tayo. Nanang tayo tan, no kasi at kindalatan, tawa, wala encumbrances to manadalin manaya eh. Sikatut man may, sikay ang ibaga jaman, kanyan, apatunda. Okay. Based sa may resolution nyo mo impasad. Paano to mambalot eh? So, tinabunan ladman at Divinesia Highway lot donated pero binawi data aga tupad di may kondisyon. Paano to may kwarta di man yan igastos ay? Parehas ni Wabman, kasi makalanor, Kuya Orly, akapakat nin sinsya, may Wabman ni Entabon, insan kumadwa, say plano, tanggagamtanda, at national projects, national buildings, open nin sinsya. Pero indonit dala mo tamo, ay midwalang donation tan. Indonit dala mo to Department of Health mo. I think so. No siya pa, so national government still open. Okay. So say nanunungkutan Kuya Orly, paano pati Supreme Court, paano walay may kargamot ira na ken na ialis dami RTC ditan. Justice Sonlay Dagupan, say nalilikas kun ang loob national mas marakop may Supreme Court tapi ano manaabay labil bilang so in the near future ang kaputaso conflict of interest di man na ani? Kuya Orly, natatandaan ko nun sama 5 kami ni DILG, 5 kami ni Arumnira ya kien walay opinion yang gapi conflict. Okay. Tatimot la jad donasyon tani. No, tatimot la jad Pilipino, tayo mo latan pagtanaw sa utang na loob. Walay kintutan. Value tutan so pantanaw na utang na loob. The way I see it, saklabat aliwan na yun tan. Aliwan na yun tan, ang gano'ng mangiter kayo niya, no, walay makapuya ginawa. Okay. Arum nila. Nagdakan talaga, pare-parehas tayo estudyante na politika. Ang gano'ng walay ginawa, nung wala ni Arum niya ginawa aliwa, nalingwanan, may iter mo eh. Sana. Oo. Kasi, amalante, babaga tayo, may undue influence tutan na ani, yakin, pagtanaw ng utang na loob, walang malaman. Walay epekto ba? Walay epekto to. Pero if you have done something, jat pakaningan ko, aliwan mang count na lamang laboratory mag intermo ya isa kaya okay. Kasi wala mo so discernment dararata yan, di ba? Okay. So, sana all. Sana all, ha? Sana all, okay. Kasi important dito ni transparency, accountability. Di ba? Sige, kintayo. Question na Councilor Daday, transparency. Walay rekomendasyon ko sa kaya ordinansa creation of the anti-flooding management and restoration of river. Tan authority na city executive yaon loob at sa kaya memorandum of agreement at sa raramay LGUs dadala na'y sinukalan tan basing. May sinukalan, may kaabay tayo dyan. Santa Barbara, Kalasyaw. Okay. May basing dyan, Bimalay, tan San Carlos City. Karuman, may sasalamat takmanaya at DILG, marakip may agawan workshop at pinanggawa da kami ray plano. Kanyan, si katoy marakip. Nawala bilang itay anti-flooding management and pangipawil na river tayo at Tagupan marakip ya sitwasyon napantutungtungan na amin nandurumaran sektor pati media pati academe engineering students tayo napantutungtungan so paano tayo na apigari ay so flooding. Wala lamay binuon Flood Mitigation Council? Well,
say pidumaan to ya Kuya Orly ta pati arara may kakaibat timat kasi duara so say delap dagupan. So i-combine tilay ken aray ken municipalities affected. On. Okay. Sakay. So piano agla na politika. Piano agla na politika. O isan sa kini Kuya Orly. Say nananang nang ya na miyaw ko sa may interview ng Mayor Magalong. Agta ipapatanir so aray proyekto na DPWH at local government. Kan barangay. Ako antano kato may ibabag ang taklabat sa hindi. Nababypass. Pero saya lamat balot tayo at sa may sinukait mi ay kasi wala ordinansa ya kinero ng Mayor Belen. At sarara may eskwelahan. Okay. Kuya Orly. Sa ikwanan Mayor Belen ta undudo kilay kinto undada kilay gulis na muling ko. At problema to, kumula. Ara eskwelahan tayo. No iloob na DPWH, ang kapoy konsultasyon, basta ipaalagi dalabat, dapat sa ikwanan Mayor Belen, walay site development. Kaukulan, ang pati amay dalan, paunlad sa may building, at walay plan to tumatla. Insan, kwanto say amin niya, loob diya, panangasiyo, kwanto DPWH, walay consultation, san 3 floors. Tapiano na usar tayo, at sayay panahon na tutsugang. Evacuation center. Insan, ay nagagawa natin Kuya Orly. Ngaw-ngaw lang ngaw so pillbox. Ay Manila Trench. Sa kaya lamat na dalin, malapo at Mindoro ang kapman at Taiwan nayarin ang galaw at nubilbilang at ang galaw itan sa harap tayo linggayan golf balagadanom kanyan dakal ni so no nayari aray eskulaan tayo 3 floors tan aray kalugaran tayo ya walay atagay ya building da paluuban da rin totoo piano dakal so nasalba kuha ng Mayor Belen. Okay. Actually si katula may plano nun saman ya aray taragay buildings tayo sinasali Macador. Aya kinatungtong damot siya in case na wala sabihin tsunami. Jara rayatan ibatik at sayan ibatik at sararatan niya building. Again, okay, wala rin mantitex pero wadyan nila sa pakabat malalapot saray manangan tabay. Orly in the morning. DWIC. Hindi umuurong sa pagtulong, kaong gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Kalasyaw. Ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies. Mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Kalasyaw, Pangasinan. Magic Kalasyaw Supermarket, Housewares, School and Office Supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Kalasyaw, Pangasinan. Nakikita pa ba ang pagmamano sa mga Pilipino ngayon, lalo na sa mga kabataan ngayon? Meron siguro, pero yung iba, inuutusan pa. Huwag sanang mawala ang tradisyong ito na nagpapakita ng paggalang sa nakatatanda. Atin ito, Pinoy ito. Kapag nakakita ng kabataan, paalalahanan at tanungin, nagmano ka na ba?
Isang paalaala para walang makalimot. Hatid ng ALC Group of Companies. Aliw Broadcasting Corporation. Station DWIZ News Nationwide. DWIZ News FM Regional Group. Home Radio 97.9. Aliw Channel 23. City State Properties and Management Corporation. Vista Hotel. Manila Grand Opera. City State Tower Hotel. City State Asturias Hotel Palawan. Eternal Gardens. Eternal Plans. Eternal Crematory Corporation. Eternal Plans. Mortuary and Chapel Services. Asian Security Services. And Investigation Agency. Eastern Defender Security and Services Inc. At ng Red Falcon Detective Agency Inc. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pauliniment. Mabisa ang Pauliniment, may sikap mo extra ingredient. Mabisa ang Pauliniment, mag-Pauliniment. Pau, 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 pau. Walang aw sa pau. Methyl salicylate plus menthol plus Camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. DWIC. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. DWIZ. Orly in the morning. Walang tilay 43 minutos kasumpalan na alas 7 ada kabuasan. Orly in the morning. Kulang sa oras tayo. Kino Councilor Joey nito. Okay, may lay mantutupad. Naani darayay aron mag-greeting sila. Actually, ni ayay in text si katayo ng amigo Ernie Lanillo. Baka ibagay lamang siya vested interest, pero being a proud father, i-congratulate ko lamay anak ko ay. Sa sekwanan na amigo Ernie Castillo, Lanillo, congratulations at si President-elect Kagawad Owen Navarro for being elected as the 75th President of GCI Dagupan Bangus. Okay. Saragtutan si Kagawad Owen. Okay, congratulations. May balon ordinansa dadtanay at pantal. May digitization na operations na barangay. Sikato'y anulat at sa amin. Congratulations, Kagawad Owen. Okay. Dakil ni say ken jay tebut da jay. Bakit hindi nyo raw pinapansin ang resolution at ordinansa na panukala ni Councilor Dadarina dahil ba siya ay nasa opposition? Isa pa lang naman ang kanyang sinabmit. Ngayon, yun yung pinag-uusapan natin na pinapaimbestigan niya yung mga DPWH projects sa Dagupan. Okay. Sabi nito, kung may transparency at accountability, bakit tila selective ang pagtanggap ng mga panukala? Ano po ang basihan ng pagtanggi o hindi pag-aksyon sa mga sinusulong ni Councilor Dada? Gaya po ng sinabi ko, iisa pa lamang ang kanyang ipinasa na ibig sabihin ay snubmit na panukala. Yan lang mang po yung patungkol sa nire-request niya si Councilor Carlos Reyna na mag-conduct ng investigation sa mga DPWH projects. Kaya yung patungkol sa sabi ninyo na hindi pinapansin, tinanggap nga inutusan ni Vice Mayor ang Secretary na tanggapin yung dokumento at yun naman ang nakabimbin pa rin at hinihintay natin ang kasagutan ni ang Committee on Rules si Councilor Michael at kung ano rin ang masasabi ni Councilor Carlos. Pero amenable kayo sa in Quinto kasi insight to kayo in Councilor Dada sa may panawagan nyo lang
Pero sa may expose na DWIC, lapod sa may prinsipyo, yes ay public service, is a public trust, sa serbisyo publiko at kumpiyansa. Ya kaukulan, amin niya man trabaho at serbisyo publiko at kumon manserbi with integrity, loyalty, efficiency, and patriotism. No say sakay yung organisasyon at walay membro to iimbestigaan. Aliw-liwa. Kanya mas marakap sa imbestigala, no, sakso tuputan sa ombudsman la. Diretso la. Okay. At ombudsman. Kati pagkapananisa. Kasi nga sa may kilante, yung kongreso, imbestigaan mo, manimbestigare, congressman at sikare na i-involve. Sikati observation na papari ko, Orly. Sikaton, hinga whitewash sa pangmaliwan to. Kanya mas marakap may binuo ng President Mark BBBM. Mambubuo na independent commission. Independent body. Independent body. Sa marakap mo ay so nagagawa ombudsman investigation probe na DPWH national and local projects. Walay sa powers da independent constitutional commission mo man. Kanyan mas effective man. So paano tutan? Idan yung authority si city legal officer at wala mo engineering. Suportaan to. So okay. Ombudsman. Amin niya substandard projects. But pasensya kila agagi kaukulan gawaan tayo yata na bayag tila napapairap. Okay. Kanya no walay managot kumon sa katigawan la. So ang gano project na national imbestigaan ni na lokal sarag to. Basta amay wadya. Within the jurisdiction of the city. Bali-balitan. Kasi katumay kaiyan na amay advisory na ombudsman. Probe is in effect walay binuodalaya investigating body. Kanyan all we have to do irrespective yang gamang kaalyado ro at politika. Nanang ditan Kuya Orly, basta sa substandard dita, jada ko pansit yung tinagawan te. Wala ni baganan na councilor dada. Okay. Kanya marakap, say, nabibilang wala mang complain, yan, ulo punto, ita na complaint. Substandard. Actually, si katumutan sa tawag ng presidente, di ba? May isumbong sa Pangulo website. Okay, so gawon nyo natin, manggather kila na sarara may wadan irankin, nayarin ebidensya yung suporta, itarad ken. Sa recommendation ko lang te, Kuya Orly, si mambubumban na dokumento ang awat na aray projects, walad bumban na city engineering. Insan walay watan mo so city legal office. Karon dua manulop tapiano suportaan damay probe ang investigasyon na ombudsman. Okay. Wala ra kasi project yakin nata, wala ra kasi building ya unaalagay natan ara may datiran right of way, Liberation Road or what. Sinakop na sa ara may division ipapalagay na natan with the approval na sa engineering office. Sa tutay panawagan ng Kuya Chito, UL President. Kaukulan, araraman niya, dadalanay danum, ipawil, at sa may datin dalanto. Okay, para sa may aratay dalan, kaukulan. Takata these are, say river system, gawa estado, gawa tutuutan. Hanggang sa aratay dalan, gawa tutuutan, kausar na pampubliko. Gano property na pribado no kinanla na danom natural expropriation sa tawag na saman. No kinan na river so sakaya dali niya private. General rule is gawala na state. Precisely naman. Pero walay sakaya law batas ng President Marcos ng zaman. Jadaya tan river no bilbilang at gabay mo ipawil at sa may dati man-apply ka. Pero it is still subject to approval na DNR tan Reclamation Authority. Okay. So marakap na ipapaliwawad dyan ng attorney Joey nito, kulang tilaba na oras, wala tilaba lay, siyamiran na minuto na titila kanyan. Sambuton ko lang pangkanaunawa, ayay
na-upgrade amoy police station tayo. Magmalutilan na City Police Director la, so waging hipe. Congratulations sa Kindi Police, Lieutenant Colonel Lawrence Calub. Ta untan lan mapalasapas yung pang-follow up kay Batoy Mayor Belen at sa may panawagan na City. Okay. Yakumon, Unggawalan Police Office. Laporta Police Office tila at saray ng tumbok ka panahon. Aprobado lang Pero na. aya at na-implement at sayan time nun na Colonel Calob or dakil ni procession? Wala ni Ray Okay. Ito, mansalat na abong, wala ni Ray idagdag dan totoo. Kasi sa epekto tuyay police office, kalugaran at undakil. So pupulis tayo dya at dagupan. Singa nanunang nang kung unalis lang mo sa police station at Divinesia Highway? Nisip kakaromi dyan yun. Island Barangays, Kuya Orly. Sa katute babantayan tayo natin. Kargaan tayo, so Island Barangays. I mean, station tayo, nayari na ialis mo dan. Kasi nakaukula, maawang eh. So, sa kaya area. Tamandak, mandak, manaron tilaba na personnel. Okay. Ayan, salamat, Kuya Orly. Okay. Atan niya abitlan resolution, nutungtung ito, abayag latan eh. May police office. During the time of BSL, inlalakad tilatan sa man eh. tayo sama ang Colonel Talino. Colonel Noli Talino. You were then the chairman na Police Matters Police Matters Committee. Hanggat pinalo up at sa may during the time of Mayor Brian Lim. Pero natanlaban. Trumanang Silya resolution. Trumanang Silya, sumpal to natambalat at follow-up ng Mayor Belen at kindi PBBM. Marakaptan, continuing. Naman so. Kumun, untan. Nga po kumoy. Nga pulay. Piano, dire-diretso lang progreso tayo. Salamat, Kuya Orly. Wala ni, kulang ni. Sumpal ng tilang kadala. So, kinitan eh. Tani, maya actually, dakil so question dya ay agtila na accommodate ta sananimot sa issue ya may expose ya idadalom da sikatayon amin iraratan dagdakal iray wala ray nakalaran opisyal ng probinsya wala ray may nabuwas tayo ratan la singbatan pero nansama nanunutan ko wala ordinansa ya comprehensive traffic rules and regulation ya impasayunin sa man. On kay Arlie and during the time of Mayor BSL. Okay. Agatan na rin singa kinaman may ripaso nyo ta mandundan so problema tayo ad trapiko dyan syudad na Dagupan no antura bilbilang lalamot iray nayarin na iarom edasatan tapiano nais so untalan traffic. Problema tayo natan Kuya Orly at ay gagawaan daya kiyan pan-upgrade na ay dalan tayo. Kasi katute rason no akin at matraffic ni. Kanya na wala suin pasa na sangguniang palunsod, ya kumon sumpalandan tampol tanno may kontraktor kumon agaw labi. Ya aman dapat. Kato may karomi ya kumon agaw labi dang gawaan. Kasi siyempre, sentro ay na Dagupan, sentro Pangasinan. Kanya na ikikaromi, yakumon, paplusan, agaw labi, supan trabaho. Okay. So, thank you very much sa kinan Councilor Jovinito Tamayo at sarayay untalan na paliwaba to. Mangbalot ang may babagatelan ti kulang ni suura sa pawilang tayutan ay pituyawan. Dan congratulations ulitin ko ay congratulatory message na amigo Ernie Lanillo. Congratulations kuno kinan President-elect Kagawad Owen Navarro for being elected as the 75th President of GCI Dagupan Bangus 2026. Okay, si Marites Soriano, Brian Ochabe, si GC Tulyao,
Presi Lumibaw, dapat aratan niya, ano to? Aratan niya suggestion, gawaan aliwan puro salita. Presi Lumibaw. Good morning din daw kay Sabilita Servisa, si Ray Martin Espinosa, Bilata Kalanan naman, Oscar Dolormente, Charito Lumibaw, Melba Flores Serna, Marlene Almasan Villamil, si Albert and Marisa Aquino, si Lita Santos, happy birthday mo't kunod kinon Noel Kabugaw, greetings malalapod kinon Jorge Kokya, si Ricardo Perez Soriano, si Ariel Bandong, Maxi Soles, Jumar Landingen. Happy birthday kay Villa Birang Aison. Greetings mula kay Daryl Kirk Divera. Si amigo Rene tan si Wilma Velasquez. Si Jason Agliam. Si Marvin Nadong. Si JM Balesteros, Magdalena Rabago, Rolly Soriano, Fernando Espinosa. Okay, hingga pulay malaam yung oras tayo ada saya na programa si Attorney Alex Norman Lumboy. Good morning. Si Napoleon nating lahat, Napoleon ko. Tan si amigo Gary Dalisay. Kaiba su Dwara ya UGT tayo. Ano pangalan nila? Dapat nandito yung mga pangalan ng mga UGT natin. Mula sa University of Luzon. Si Ava sa kasi Charmaine. Okay. Aray magaganggana ran na UGT. Si Richard Ulanday tan si Edwin Inong. Itilak milalangula subalag min pisasalamat da balang sinansake ya pinablin na dumuringel na saya na programa tayo. Nabuas at nauna monitor ko lang at ma-interview tayo kinin na Atty. Joey nito tamayo dan tayo na malaknaban na komentaryo itan. Kulang tayo kasi oras. Sana mayamay. So, isisingit na dyan, ipo-forward na sika tayo impormasyon. No siya pararatay nakalaran opisyal na dyan luyag tayo na Pangasinan. Angga pula si Provincial Administrator Eli Patage. Angga pumutla si Provincial Accountant Operanya. At ibabagadan angga pumutla si Regional Director Attorney Prime Sinday Jigo. Nakalmutlarat sararatay posisyon da. Ditan being the head na Register of Deeds. Sabi rito, bitin ang interview kay Attorney Joey Nito Tamayo. Okay? Okay. Amay-amay. So, ipapalapag na dya. Okay, aray grupo na saray Team Obol ay paarap nitan da Baguio City. Okay, ingat sa biyahe. Si Ana Pidlawan
Talaranan nyo na sa programa na Karambola. Itilak milalangula sa balag mimpi sa salamat at balang sinansakay ya pinablin na dumringal. Salamat at panagantabayo sa ang programa tayo. Salamat at saratay prayers yo. Diyos tagngina po. Tandaan sa amigo yo, your one and only in the morning. Nagbabalita ng tama. Naglilingkod ng tama. Orly in the morning. Magandang araw po sa ating lahat, sa